Hai, pilakkon rimchaksoa angni YouTube channel-ona, angko Raj Marak and you're watching Raj Marak here. So guys, hai, pilakkon rimchaksoa ia gital video-na and ia video-ko anga adita mo, adita salrangna skangan anga iako chanchiengachim tarigenimne aro bang·bata manderangan angko comment-oba aganengachim, ada ka·siman·ode, settings-rangni gimin ba iarangni gimin alamala talatbo ine aganengachim. So, anga da·alo uko talatna jotton ka·gen mo. Angni man·a gita angni settings-rangkoba na·simangna aganatgen. Aro mai dakgipa phone-o kal·ode ba 2 GB ong·bo, ba 3 GB ong·bo, ba 4 GB ong·bo, ba 6 GB ong·bo, ba 8 GB ba ong·bo mo. Man·e cha·giparang 8 GB ba dongpila. So, bisongni phone-ni kri mo, na·simangni phone-ni kri, ba mobile-ni kri, ba handset-ni kri, device-ni kri, mai dake an·ching ia settings-rangko donna nanga, uarangko na·simangna anga talatgen. Haida na·simang iako ma·sisonaba donga, uni gimin angade ma·sisogiparango iakon mingsa anga aganatna sika, angni aganakode miste gaura de·e agana ine chanchina bene. And ma·sigijagiparangnade na·simangna ia nambegipa aro helpful video ong·gen. So, an·ching hai mikkangchi niangna. So, angni ia video-o na·simangna aganatgen, mai dakemina an·chingni ia settings-rangko an·ching nina man·gen ba tarina man·gen mo. So, an·ching da·o settings-chi iangchengna mikna skangde. So, basic-ko an·ching iangchenggen mo. Basic-ko iangemina an·chingde iano ia jekon aganode minimap-ni gimin aganode ia pangnanikode rotating-o donbo. Ia north up ingipade mo. Unode nang·ni map-de jekon aganode dita ia ong·jawa. Miste turn ka·jawa, na·asan turn ka·aigen, map-de ge·sa biapon dongagen. Indiba ia rotating ingipara, unode na·a jechi mikkanga map-ba uchin mikkanggen ro, uade dakgen. Aro ia minimap ingipako iano die rotating-o donataibo. Auto scale-ko pangnan on rakkibo, je dakode mo nang·ni ong·kata joljol, ua map-o basko-skode dal·e mesokoba, chuni mesokoba. So, dal·e chuni mesokobakoba na·simangna namgen iarangni gimin. So, basic-ode indita bang·a kattade dongja, an·ching da·o sensitivity-chi iangna. So, sensitivity-de angnide ian dike. Sensitivity-de anga an·tangde gimikko 100 jakkalenga. Indiba anga ia sensitivity-ni giminde ja·mano talatgen. Mai dake aro mai phone-ni kri, mai dake donna nanga uko anga na·simangna ja·mano aganatgen. So, an·ching da·o control-o i·chengna. So, controls-ode ian an·chingni aim precision mo. Aim precision-o ge·gittam mode donga. Ia an·chingni default donga, precision scope donga, aro full control donga. So, anga da·o na·simangna aganna. Na·simang drag headshot, one tap, ja·mano nang·ni jekon aganode ua, mai dake aganachim, sit up headshot, jeba dongaba mo, ia gimiknan, ia gimikdan an·chingde iko jakkalna ba iko na·simang man·a skode, ia default-de namen important. So default-ode dontelaibo. Default-ode nang·ni iakode aim precision-ko dontelaibo. So ian ia default-kon jakkalbo. And maximum-o 90% player-rangde Free Fire kal·giparangde gimikan default-on jakkalenga. So na·simang default-kon ja·rikbo. And yes, precision scope-ko jekon aganode iara nang·ni jekon aganode normal mo, nang·ni jekon aganode, iaba default gitan dakaia, indiba scope kulijokode nang·ni aim goani krisa ong·aignok. So, uade important ong·ja. Full control-de jekon aganode mo, unode na·a be·en chikkapjawa ro. Be·eno chikkapjawa, full control-de. Default-ara mai, na·a scope quick open ka·a joljolan, ua gitchakgipa arrow-de chikkapaia aro mandeo, indiba ia full control-ode mamung dakgipa benefit-rangde dongja. Gnigipade ia left fire button. So left fire button-de nang·ni gameplay-ni krisa. For example, angade three finger kal·enga. Three finger kal·ani kride angade left button fire-kode nangchongmotaia mo. Na·simang angni HOD-koba nina man·gen. Iano angni left fire button, iano anga jakkalenga mo. So iano anga jakkalenga iakode, left fire button-kode, three finger kal·ani gimin. Quick weapon switch. So ia quick weapon switch-kode na·simangna jekon agano jemangan nang·ni AWM ba Kar 98-ko double jakkalna changa ba kal·na skienga uarangnasan iade. Quick weapon switch-de. Quick weapon switch-de iegipa. Jekon na·a bik goatemina mo, je bik changsa goatemina, na·a weapon-ko switch ka·na man·gen. Iaba double jakkalgiparangnasan. Normal jakkalgipa ong·ja. Double jakkalna man·giparangnasan. And quick reload-de angni nikangde important ong·ja, maina reload-nade dingtangmancha button nangja. Sniping-nade pangnanin ia hold to fire scope-ko jakkalbo. And anga na·simangna da·o mesokatgen, maiko hold to fire scope ine. Tade hold to fire scope-ara, da·o an·ching ia button-ko stepatode, direct-de fire ong·jaengaba. Iako release ka·osa fire ong·engaba. Iakon hold to fire scope ine agana. Iade nang·ni double AWM, double AWM ba sniper jekoba gamo. Jeba sniper donga uako jakkalnasan iakode jakkalna nama. Una agrede normal-o donode namo changsa goon pik fire ong·aigen. Indiba na·a AWM-ni ia sniping-ko hold to fire scope-o donode, iba button-ko press ka·ode, scope engchenggen, ja·mano button-ko release ka·ani ja·mano mo uko step up matchotani ja·manosa fire-de ong·gen. So, iagipade nang·ni normal. Vehicle control-rangde uan two handed-ko jakkalaibo, auto parachute on iakoba jakkalaibo. In-game trips iarangde important ong·ja, damage indicator. Damage indicator na·simangni ska gita, gitalko namnika ong·ode ba classic-ko namnika ong·ode. Jekon ong·ode banonina damage man·enga uarangni kri mo. Da·o, jekon ong·ode auto gun switch, switch gun. Da·ode iani iade oksa namkala. Iako bang·bata manderang ma·sijawa. Ia da·ode na·simang chanchigen mo. Iade ua, iako na·simang chanchinaba donga. Quick weapon switch ming apsana iakon indake ong·paja. Auto switch gun-dera, jekon aganode na·a da·o samingba dakrikenga. Aro nang·ni M1887-ni bullet bon·aha mo. Nang·o ammo dongsrangja. Reload ka·ako agan miksongjengani adene. Nang·o ammo manchan dongja, nang·o 00 mo, ammo gimikan. Unode bik nang·ni, jekon aganode na·a switch ka·na nangjawa, automatic nang·ni gun, jeo nang·ni da·o secondary gun dongoba, ua switch ong·emna re·baegnok. Ua dakemna nang·ni switch re·baemna uchina continue ka·e gona man·a. So, ia one of the most important controls-rangni gisepo anga nikenga maina. Anga bang·bata chango, baitaba chango custom kal·o. Angade switch ka·a bang·a, clutch ka·a bang·a. So, clutch ka·a bang·ani kride mo, bang·bata chango nangko ia help ka·enga. Visual effects-ode anga dark-ko jakkalenga je dakode mo, tisa blood komian diba na·simang man·ode no blood-ko jakkalskabo, maina unode nang·ni zone-ni a·palo kal·oba, na·simang ua blood bang·e nakatjawa, aro na·simang name nimna kal·na man·gen. Free look-ara na·simang ma·sigen, da·o an·chingni PUBG-o donga gita, Free Fire-oba da·ode free look mo katmitingon nade niwawangna man·a. Aro anga iako dindita jakkal rongjaenga diba jakkal ong·ode on ka·emna na·simang iako jakkalna man·a. Hit marker-de na·simang ma·sia, crosshair mo, crosshair mai dakgipako namnikenga uani kri. And nang·ni bon·kamaode teammate information, uade an·chingni Transulent ba Classic nang·ni ska gita dona man·aigen. So, ianode an·chingni controls-ode indita dongpaja. Ianoni mingsonggipade nang·ni ia default aro nang·ni quick weapon switch aro nang·ni auto switch gun-an important ong·manja. Da·o auto pickup-o pangnan, mo, weapon-kode on donabe. Maina maiba somoirangode mo, an·chingni Free Fire-ni algorithm-ni kride mitam gun-rangkode bisong nambate nika, ba namjabate nika. Uni krisa mo nambatakosa bede bik nang·na pickup ka·e on·aia aro. Uni gimin M1887-ko na·a supposedly na·a jakkalenga. Indiba na·a MP40 jakkalna am·enga. Indiba MP40-ko na·a ra·mangija na·ade M1887-ko ra·manaia. So, ua gita dakemna ong·a aro. Uni gimin weapons pickup-kode off ka·e donbo. Armor and backpack-kode pangnan on ka·e donbo, maina iade namen important. Armor-de na·ade level 3-ko man·ode level 3 bik ong·aigen. Na·a uno click ka·na nangjawaha. So, armor and backpack-de namen important, auto pickup-ode. Medikit-de nang·niba uaban important, medikit man·ode bik kolamaigen. Ammo-ba important, bik kolamaigen, nang·ni gun dongani krisa ammo ong·aigen. And attachment-ba uan apsan gita. Grenade-kode indiba off ka·e donbo maina baitaba changode mo nang·ni grenade equip ong·ani ja·manode nang·ni gloo wall-ni section uara gimaenga aro pangnan. Aro ua gloo wall-ni section gimani gimin pangnan uade man·dikenga pangnan. And special equipments-kode off mo, iarangba important ong·ja. Event item-rangko, iarangkode on donbo. Supposedly, an·chingni Rampage event re·bajok ba nang·ni mija chango an·chingni re·bagipa Cobra event-o an·chingni dice-rangko man·engachimba. Uandakgipa event-rangko bik an·tangtang automatic pickup ka·gipako ba kolamgipako uade iaigipa event item-rang. Iarangkode on ka·e donbo maina iakonode na·simangni nambata. And auto pickup speed-ode na·simangni ska, na·simang default speed-ko namnika ba una bate ta·rakako namnika. So, iade inode an·chingde ianoba bon·aha. So, graphics-ode anga angnan, graphics-ode je dakode na·simang name ma·sibatgen. Anga graphics-ode standard-o kal·enga. Aro high FPS niketenga babaino, high FPS. Iako anga normal-ni pal high-o jakkalenga. Iano jakkalskaenga mo. Da·o, na·simangna aganna. Jemangan 2 GB, 3 GB, 2 GB, 3 GB, uarang phone jakkalgiparangde, na·simangde smooth-o jakkalbo. Smooth-o na·simang jakkalna ong·ode nambegipa result-ko man·gen na·simang iano. Maina 2 GB, 3 GB-de lag-ni problem ong·a, indiba na·simang name kal·na man·gen smooth-ode. Jemangan da·o 6 GB aro 4 GB jakkalenga, uarangde standard-ko jakkalbo, maina standard nambata. Angni phone-ba 6 GB manchan, and angaba ina standard-o kal·enga. To standard-de nang·ni one of the best for 4 GB and 6 GB. Aro ia ultra-de an·ching gita dila chonani mandeni ong·ja, jemangan premium phone mo, jekon name koros ka·emna 20,000, 30,000-ni phone-rangko ba ROG ba iPhone daka jakkalgiparangna ultra-de nambata. And iakode bisongansan jakkalna man·aigen, jekon ong·ode 8 GB plus ba premium phone-rangsan iko jakkalego. So, angni best suggestion-de standard-ko na·simang jakkalskabo. And sound-ode na·a pangnan jekon ong·ode agana nangja, others-oba indita dongjamo. Da·o an·ching sensitivity angna. Da·o sensitivity De anga na·simangna aganatgen, reset ka·atna anga. So, ia nang·ni normal sensitivity. Da·ode nang·ni jemangan smooth-o kal·engamo, smooth-o kal·gipade ia 65 to 70-ona kingking na·simang ra·angna man·gen. Jemangan smooth-o kal·enga ba 2 GB ba 3 GB-ni RAM-ni ia donga. Na·simang iako jakkalbo and red dot-ko mo, ia red dot-kode na·simang ia gimikko ian dikin donaibo, indiba ia general-kode 70 dakatbo, aro ia red dot-kode on·tisa nang·ni 100 dakatbo man·ode. And nang·ni two scope-rangkoba 100 dakatbo man·ode. Kali ia general-ko on·tisa komiatbo. Sniping scope-kode ka·mae donbo, maina smooth-ode bang·bata chanon sniping-ni problem ong·enga, uni gimin iakode sniping-kode 50-on tik tak donaibo. Ia ong·jok nang·ni 2 GB to 3 GB-ni RAM-ni setting, nang·ni sensitivity-ni setting. Aro phone-ni kosako pangchaka, mai dakgipa phone-kona jakkalni. Da·o an·ching nang·ni 4 GB to 6 GB-ko aganna. Da 4 GB to 6 GB-de na·simangde inode man·ode general-ko plus ka·e donbo. And ia gitchakgipakode ian dikin donaibo. Ian best. General-kode plus 100 ka·atbo aro gitchakgipakode dikin donaibo. Ian na·simangni 4 GB aro 6 GB-nade nambata. Aro jemangan 4 GB-rangnade ia nambata, indiba 6 GB jemangan jakkalengamo, 6 GB man·giparangde man·ode, 6 GB RAM donggiparangde gimikan full dakataibo. Man·ode full nambata. Aro 8 GB-ni krede uan gimin full. Maina baita nang·ni sensitivity ta·rakgen, ua gita nang·ni movement speed-ba matter ka·a, aro ua gita nang·ni kal·aba ta·rakbata. So, sensitivity-ni kamde ian. So, ian anga ka·donga, na·simang ma·sigen. And video-de ian anga chanchia na·simang ia gimikko ma·sie ra·enggen ba maiba gualanirang dongode, na·simang uko correct ka·atbo comment-o mo. And comment-o ka·ata joljolon na·simang comment-o angna aganatbo dakgipa video-rangko na·simang namnikgenma ba drag shot-rangni ba one tap-rangni gimin skina sikode uakoba anga aganatna man·gen angni changa gita. Anga agrede changja, nubra·an angaban. Indioba nubra ong·oba jekon anga changa angni man·atgipade anga na·simangna share ka·nade anga man·aigen. Da·o anga na·simangna angni an·tangni setting-ko na·simangna mesokatna. Angni setting-de ua sensitivity-de gimikan full, control-ba ian na·simangna ianon da·sio agana gita ka·angmitingon na·simang nikanggen mo ian angnide. Aro angade ian graphics-ode uan pangnan standard, high APPS-kode nang·ni high-o donenga. Smooth-ode indiba normal-o donbone, smooth-o jakkalna ong·ode normal-o donskabo. So ian. And ian da·alni video-de. I hope na·simang ia video-ko namen enjoy ka·gen. I'll see you in the next video. Until then, bye-bye. If you have any suggestions, leave a comment. If you like this video, leave a like. If you really like this video, subscribe. If you didn't like this video, leave. Just leave. Get out of here.